Amasapen Min Singson YouTube channel ve ho jouse nabonchauvin kahin lemcheh kit uvin. Chule phat masa a video content se avel a hung ki continue thei louvin ahung um khan, ajeh chu keiman boina tampi kanei in, chule toh ding tampi hung um jeh chun phat hung kitato le akibol man tapon, hijongle viewers hon neina hethem un lang, tuni a hi hiche kahin continue kit uvin, hiche continue hung kibol theina jeh pen chu, golpau tua koma tou, Pauboi, ama phat manu tah in pehdoh jal jeh a tua content hung kisem thei hin tun, ama ahelou tampi um intin, hijeh chun aman introduce hung kibol hen lang, hoiya kon ham ti chu iga het thei den diuvin. Kamin chu hile Pauboi ahin, Mo-on a kona hung kahi e kei. Ama Mo-on a kona hungin, chule kipa umin ipi jongle aman phat manlu tah hin pehdoh laiya, hiche content sem thei dinga phat hin pehdoh jeh chun, chule hiche video hung kisem na a hi tampi, la hung kisah jeh na ho a sah khel hilou a le suh khel hilou a le, ala sem ho min hilou a, ala sa ho min sei khel hung um jin, hijongle phat masa in hung um tan hijongle viewers ho le chule ala nei hon neina hethem diuvin jong kahin tem uvin, chule comment section a feedback eihin pe cheh diuvin jong kahin tem kit uvin, tun microphone test in bol hon tin, tou tenga la chu kahin sah pat hon tai. Na voice chu na, kijah thei. Hello, hello. Oh, kijah thei na. Phai. Ala min chin sei yo. Kila. Kei no no ti la hi. Nung kou jing jong leng hi suna. Tanglou ding lhepnan ei jou tai. Ka hinkho genthei kibena. Nang nahi e, ka lhilona jouse jong. O kei no no. Na ki-oina, o kei no no, himnung bang, lungsung natna neipeh hi kei tina thoh e. Lungsetna nilhing kalam lo ta. Na mel a na mu lou hileng, tua ka tona cheng um lou ding. Sinsung mi cheng het te nunga, nei dalhah hi loi le gol maiya ka jung. Tua nang la noma leng ta, o kei no no, himnung bang, lungsung natna neipeh hi kei tina thoh e. Ka lungsetna mitlhin kalam lo ta. Genthei kei khankho ding gel le chun, nei kasah ngam pon nate no. Na anga kasukhelna jouse nei ngaidam in, nom in leng tange kei jong. mai tan. O kei nono, hemnung bang, lungsung natna neipeh hi kei dia thohhah e. Ka lungsetna mitlhin ka lamlo ta. Chan chu ta na. Music chu bang ton lot in hung kichai in. Tua next a dinga hung kisa ding chu hile. A la pen chu ipi la pen ham? Lungset Khaogui. Lungset Khaogui na. Khatvei ding chun la khat ngailhah nei tauvin, ngei mama jengin la ngei kei in eisah peh uvin ama chung nang kipa thu kisei in tun, neokhat hung kihoulimna hin nei hon ing katin. Nang hin, Paboi, la hi iti a kona la nahin sah pan ham? Tu chung ahi jenge, la recording na. Hia le, nidang laiya chu, khosung hen lang hilou val na, nangho lang sanga, Mong On lang, kho langa na, function them um teng la nasah ji em? La vang chu kana sa thou in, ka thep lou vang chun, Icon lang chu ni vei ham kana lam ani. Oh, Icon chu ipi lang sanga mo? Icon ti chu concert ta Chavang Kut them na. Ti ho a kha. Chavang Kut nangho area a na. Oh, ale. Tua, nangho hi Praise hon hin na, Presbyterian hin. Ngal Praise a chu, nalah kha em ole ta Chavang Kut ho kiva nalah? So, kan ding chu kana ding ji nan, hiva chun solfa lam sang lang chu kihet lou ji chun na. Kala kha hi. Oh. Nan chu, hilanga nalah lou vang, na, houbung lang sanga na, nangho mission langa nalah lou vang a chu, Chavang Kut ho a, Icon, Chavang Kut Icon ham hilou ipi ham na. Dang nangho a vang na, nalah kha na. Ni vei chu kana lah. Oh. Hai. Chu ama, na, Icon nalah na, title nanei ho chu. I ga heuvin, tun aban in la khat aum nalai in, chu la pen chu, tun ngailhahna ana nei ute. A la min chu ipi a, tua la? Lungset Khaogui. Koi le koi sah ham? Min Haokip ba. Lungset Khaogui tansah lou dia, i kitepna hoi ba ham, hin vel gel in na lung oi nam, pa lengdang nei sansan hi anai kei ding. Gel in khankho cheng mil dia lom nam, genthei ken vang mil ni himhim ka nei thei pon. Gel in si lung oi mong nam. Nang lah noma lai dang leng ta, kikhen nung pul dou ta lou, ken vang tuni chan in nang ngai pul dou. Ka douvin lolhin somai a chup jing e. Gel in khankho cheng mil dia lom nam, genthei ken vang mil ni himhim ka nei thei pon. Gel in si lung oi mong nam. ka lungsetna chul ponte o gol, ka lungsetna mang ponte o gol, ka lungsetna hin gel lou, nasi lung oi mong hinam. Gel in khankho cheng, nil dia lom nam. Genthei ken vang nil ni himhim ka nei thei pon. Gel in si lung oi mong nam. Gel in si lung oi mong hinam. Gel in si lung oi mong hinam. Thoh dan a, ha in ha ngei jeng. Thoh dan a, ha in a ha ngei. Ha ngei. La chu la sa ha ta he na. Na chol em? Ga chol thu ve. Vel jat ni kichu em tua la sa pen chu? Tua ka sa chu ye. Oh. Dan chu na ngai jap jap ji tho na. A la chu ka he na, a track mong chu ka kichu kha pon na. A track ngan sa kha lou na. Oh, pion kipa mi, a la chu ga ngai la sa ha ta hin na. Mi min, Haokip min, ama hon, titi da, kol la kai lang sang thim na. Ha bon. Pa min ni piong le. Nangong, phat man la ta, nin pi do alai muna. Iga ake, ama la cover iga bol khom thei jin. A bel nangma chunga kipa thu kisei kit na. Le, viewers ho henga kin sei nom chu hile. Tua hung lhung kit ding lang ho tenga le. Aban hung kichepi kit ding hin. Pi jong le, and comment section a feedback hoi kei kei hin pe uvin lang, keihon jong, keiman jong ka thei toh min bol ing katin, tua sanga hoi jo cheh le pha jo cheh a, phat kit teng kahin bol thei jo na dingin feedback hin pe ji cheh diuvin jong kahin tem uvin ahi. Pi jong tun lha dingin ni chan chu tan tin, phat kit tenga le avel a hung kibol kit ding ti chu eina hetpi jing uvin tin kahin tem uve.